Ndeeba ngu yarabaho nganwa bagizire emicwe nibo bahositingire ninshemererwa munonga kandi nihagira kugira ngu n'etiimu yaitu y'etawuni n'eky'emicwe eyongiireho. Nimpurira buzima nshemereirwe munonga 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 nka head teacher wa Ngano High School okureba ngu tugire omu quarter finals kandi twazinga okushemererwa nyine kwingi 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 abantu ba Kabwohe mwebare munonga kutuhagira.